Ces yog li no ces muab tso rau peb tsoom poj yawg sawv daws, tso rau peb cov tuav fais xwm txheej thiab cov tawm peb cov yeeb ncuab, yog nej tuaj nyob nej tsis cia li tso rau nej tham mus lawm xwb na. Kav tsij tawm los tham os. Kuv nco qhov no lawm thiab, koj ntsa rau koj thiab kis zam muag. Ces cov npoj yaig sawv daws txhua tus na, zoo siab kuj los lig zog lawm thiab, ua tsaug rau kwv Lwm thiab los muab ua no tus kwv tij Hmoob Muas ntawd cov lus tso qhia qhov tseeb ntawm Npis Muas los rhuav haiv neeg Hmoob zaum no rau peb sawv daws. Ces peb mas peb paub tsis npaum lawm, tab sis mas nws los qhia qhov no ces yeej yog ib qhov tseeb na. Tus Npis Muas no mas nws yeej los dag ub dag no ntau tsav ntau yam. Kawg Koob Thawj Xeeb twb yog nws tus kwv npawg kiag nws twb tseem los tawm tsam thiab no, tus Npis Muas no mas tsis tsim nyog, tsis tsim nyog ua neeg nyob lawm, suab dhau lawm. Txawm li cas los kav liam, lub teb chaws yuav los ces tsam no nws paub hais tias nws muaj kev txhaum ntau yam, ces nws yuav los ua ntaus ntxwm mem lauj, yuav los ua cheej lauj no tej no. Nws yeej tsis dim, nws yeej los phov phov phov, nws lam los phov seb uas Hmoob teb chaws puas ploj es no kom txhob tau teb chaws nws thiaj li dim txoj sia no, tab sis mas nws los phov los tsis tau lawm. Pab Npis Muas tu siab kawg nkaus na. Koj yuav cas los mus ua tau no Npis Muas? Peb Hmoob teb chaws tuaj li tuaj khov li khov, koj yuav los mus dawj hom twg ne? Peb tsis tuam li thaum Paj Kaub no mus tuam thawj lawv cov no os. Peb cov no mas tsis muaj leej twg liam tau peb thiab tsis muaj leej twg yuav los mus no rhuav tau peb na. Los rhuav peb li koj ces peb tawm tsam koj ntag Npis Muas. Tsuas yog npawg Yaj thiab npawg Ntaub lawv cov no ruam ruam es koj thiaj li ntxias tau lawv tawg ntawm peb mus xwb los yeej yog zoo thiab. Rau qhov tias cov ruam ruam li no mas cia nyob los pab tsis tau dab tsi thiab, tseem yuav los ua rau sawv daws muaj kev sib tawg txuj ntxiv ces ntxov tawm ntxov zoo na. Ua tsaug rau koj thiab Npis Muas, koj ua tau ib yam hauj lwm zoo kawg rau peb Hmoob teb chaws thiab. Tab sis lwm hnub mas tseem tshuav plaub tshuav ntug loj. Lub teb chaws los mas ntshe peb yuav tso koj rau cov Hmoob Hawj xwb lauj. Cov kwv tij Hmoob Hawj chim siab heev na, niaj hnub no Paj Kaub Hawj lawv twb tsis tau muab coj mus faus lauj. Lawv muab coj mus tso rau nram lub tsev uas cia cov neeg tuag, es lawv ua lub qhov zoo li lub nrov vawm na, es lawv muab ntsaws rau hauv xwb os. Ces txog caij ces muaj teb muaj chaw ces lawv yuav dhau los ces lawv yuav nrhiav tus neeg zoo li koj ntag. Mas twb tsis yog Npis Muas thiab xwb na, npawg Yaj los ib yam os. Thaum lub 10 hli ntuj zuj thaj 21 xyoo 2017, peb muaj ib lub rooj koom txheej nyob rau hauv thau xam no, ces npawg Yaj tau kom Tsav Foom Lis nram Fresno tuaj lom peb no na, rau qhov hais tias ua ntej zog ntawd mas Tsav Foom thaum lub 2 hlis ntuj xyoo 2017 ntawd lub 2 hlis ntuj zuj thaj 24 25 ntawd peb muaj ib lub rooj koom txheej nyob hauv no thiab. Ces no tua tus nyuj noj nyob rau tom uas Tshuav Tooj thiab niam Tshuav Tooj Yaj nkawd tsev ces Tsav Foom los tham rau tom Muaj Thu Ntxiag hais tias no Tsav Foom los rau Hmoob teb chaws no mas yog los ua business xwb. Nws xaws khaub ncaws dub npab xiav muag rau cov npoj yaig Hmoob teb chaws xwb, nws li nws tsis nyiam Hmoob teb chaws, nws yog mus koom rau no rau tawm Suav Yaj lawv cov ntawd lawm no, nws yeej hais li ntawd na. Ces nws los ua ntau yam ces peb thiaj li muab nws block, tsis pub nws tuaj hais lus lawm no. Ces nws o txias ces nws thiaj li hais rau npawg Yaj kom hais rau peb, peb txhob muab nws block, nws tau tuaj tham, peb tsis kam na, rau qhov tias nws yeej hais meej li ntawd ne peb yam. Ces npawg Yaj tsis txaus siab ces npawg Yaj hais ub hais no ntau yam rau Npliaj Yob thiab rau kuv ces no peb thiaj li hu npawg Yaj tuaj ces peb cov txwj laug thiaj li nrog npawg Yaj tham na. Ces npawg Yaj npau taws ces npawg Yaj tsoo ub tsoo no li qhov nws ua tam sim no no mas. Ces nws khiav lawm, nws tsis txaus siab rau peb no ces Xyov nws mus pw xav ib hmos tag kis xyov nws xav nws li cas nws ho hu xov tooj tuaj rau kuv no, hais tias kom kuv hu peb cov txwj laug rov qab los sib tham es nws yuav los thov txim vim tias nws tau ua yuam kev no. Ces kuv xav xav kuv thiaj tias ua li los ua mas no ces thiaj hu sawv daws rov qab tuaj peb sib tham hnub ob ntawd ces npawg Yaj thiaj li los thov txim hais tias npawg Yaj tau ua yuam kev lawm thiab no. Ces thaum zwj thaj 21 lub 10 hli ntuj xyoo 2017 lub rooj koom txheej ntawd mas npawg Yaj tau hu kom Tsav Foom tuaj na. Ces thaum muaj cov teeb meem ntawd, qhov teeb meem mas yog Tsav Foom tuaj koom rau peb lub rooj koom txheej ntawd, qhov hais tias peb tsis tau hu Tsav Foom tuaj no, ces Tsav Foom tuaj tshwm ces kuv no tab zag niam Nom Loob ntawd mas nws paub Tsav Foom tus kwv tus poj niam nkawd ua hauj lwm ua ke, ces nws nug tias ua neb ho tuaj dab tsi, neb twb tsis muaj feem cuam Hmoob teb chaws neb ho tuaj dab tsi no ces nws tias nkawd coj nkawd tus no hlob Tsav Foom tuaj. Ces kuv poj niam yeej xoom xaim ces thiaj li saib nws ti ti ces ib pliag Tsav Foom nqa cov dej los lawm. Ces cov hmoov liab liab ntawd, cov hmoov uas xim phwv paum lawm yog coj los tov tsuag tsuag ces muab cev rau tus kuv pom mas yog xub cev mas yog niam Vam Cawv lawm. Ces niam Vam Cawv txais ces kuv poj niam ya loo los hais kuv ntawm rooj tias tsis tau na, Tsav Foom tov cov dej ntawd faib rau sawv daws na, koj tsis mus hais tsis tau na no ces kuv mus txog kuv thiaj li hais Tsav Foom hais tias peb tsis tim tsum koj yuav tuaj tov koj cov dej no faib rau peb sawv daws haus na. Peb muaj peb dej haus lawm, koj cia li sau koj cov no rov qab na, yuav tsis li ntawd mas tsis tau lawm no ces nws tsis muaj plhus ces nws thiaj sau rov qab lawm. Ces kuv saib tsis khwm ces kuv thiaj li no los nug npawg Yaj hais tias, npawg Yaj, koj caw Tsav Foom tuaj qhov no, Tsav Foom nqa ib co dej coj tuaj tov rau sawv daws haus mas yog cov dej no mas yog los neeg na. Ces npawg Yaj tias, kuv tsis yog tus caw lauj, Kub Thawj Xeeb caw lauj no, Kub Thawj Xeeb kom kuv caw lauj no ces kuv tias ok, yog li kuv mam nug Kub Thawj Xeeb na. Ces peb sib tham lub rooj koom txheej no tag nrho ces Kub Thawj Xeeb hu los rau nws ces nws hais rau Kub Thawj Xeeb tias, ntshe yuav muaj teeb meem, ces koj yog Nom Loob nug koj, koj yuav tsum lees hais tias koj yog tus caw lawm, yog koj yog tus kom kuv caw Tsav Foom tuaj na no ces no kuv thiaj li hais rau kwv Thob hais tias, yog Kub Thawj Xeeb hu los no ces kuv xav nrog Kub Thawj Xeeb tham na, es koj rub Kub Thawj Xeeb los nrog kuv tham. Ces Kub Thawj Xeeb hu los tias, yog rau qhov tias npawg Yaj twb hais ua ntej ne. Ces Kub Thawj Xeeb hu los ces kuv thiaj li tias, hnub no peb muaj kev sib tham ib lub rooj koom txheej nyob rau hauv no mas pom Tsav Foom Lis nyob nram Fresno nqa ib co dej no xim phwv paum ntawd coj los tov rau sawv daws haus na, mas yuav cov dej no mas yuav tsum yog dej uas los neeg lawm os. Es no kuv los hais rau npawg Yaj hais tias ua cas npawg Yaj hu Tsav Foom tuaj dab tsi? Ces npawg Yaj hais tias koj hais tias kom npawg Yaj hu no ne yog? Tias yog mas, Kub Thawj Xeeb nws ntshai tsam muaj teeb meem ces nws kuj los lees koj no na. Ces kuv tias yog li no ces tsum tsis hais lawm. Tab sis kuv yeej paub hais tias npawg Yaj tsis txaus siab rau peb na. Thaum ntawd xwb npawg Yaj twb tsim teeb meem no na, yog rau qhov lub rooj koom txheej ntawd mas kuv yog tus cav no, kuv yog tus npaj lub rooj koom txheej rau sawv daws os. Ces yog ua li no ces kom sawv daws raug lom ces kuv yog tus mag ntag no. Npawg Yaj lub tswv yim qhov ntawd, npawg Yaj ib tug neeg lim hiam heev na cov kwv tij na, kuv hais rau nej os. Mas yog li hnub no nws thiaj li los tsawm ub tsawm no ntau tsav ntau yam, vim hais tias nws lub siab tsis ncaj tsis ncees ne, ces nws raug luj lim nws tus kheej xwb. Nws yeej mus hais rau tom Ntuas Txhiaj Lis hais tias lawv khiav lawv no na, mas yog mas ib tug neeg ib tug thawj coj, koj mus ua phav ua phuaj na, tus Tsav Foom no tus poj niam yog Nkauj Hmoob Muas, ho npawg Yaj tus poj niam yog Nkauj Hmoob Lis ne. Ces nkawd sib hu yawm yij yawm dab los yog txheeb ze ne yog. Ces npawg Yaj npo Tsav Foom os, tab sis mas tsis tau na. Ces peb los ua laj fais kum xeeb nyob rau Hmoob teb chaws no mas kuv hais rau nej na, txawm yog koj tus yawm yij yawm dab, koj tus tij laug tus kwv tus dab tsi ib lawm kav liam, Yog hais tias nws ua yam tsis yog ces koj tsis nrog nws tham xwb na. Npawg Yaj yeej hnov nws hais hais tias nws los Hmoob teb chaws no mas yog nws los ua business muag nws cov khaub ncaws xwb no lauj, nws yeej tsis nyiam Hmoob teb chaws no lauj Tsav Foom na. Es yog zoo no koj tseem cia nws nyob ua tsi, koj hais tsis muab nws tshem tawm xwb las, muab nws block tsis pub nws tuaj xwb, nws lub siab twb tsis ncaj ncees, nws twb tsis hlub yus txoj laj fais, twb tsis hlub yus cov neeg ne. Nws los a xais noj sawv daws nyiaj xwb ne, yog tsis vawj na cov hauj lwm zoo no na. Mas kuv hais li no rau koj npawg Yaj, koj yeej tsis ncaj na. Koj yeej ua ntau tsav ntau yam, koj los rau Hmoob teb chaws no, kuv thiab Tooj Suav wb xav tias koj los zoo, wb coj koj los no koj los tsim teeb meem ntau yam. Hnub no koj tseem los hais kuv ntau yam thiab. Kuv hais rau koj, kuv tseem yuav ntxiv qhov no na. Yog Paj Cai thiab Tsav Xab nkawd hnov kuv tsis chem, kuv xav kom nkawd hnov ntag. Neb yog ob tug, neb thiab uas no Ntsuab Xyooj Vaj na, nej yog peb tug los mus tuav nyiaj na. Cov nyiaj nej muab faib rau peb leeg ntawm nej tuav. Mas Ntsuab Xyooj ces Npuag Yaj hais tias tsis ntseeg Ntsuab Xyooj ces muab cov nyiaj ntawm Ntsuab Xyooj coj los rho siv kom tag tso, es kom Ntsuab Xyooj tsis tau tuav nyiaj no na. Ces lawv muab rho siv tag ces xyov muaj teeb meem dab tsi tsis paub thiab qhov ntawd. Ces Ntsuab Xyooj no tu siab Ntsuab Xyooj thiaj khiav mus rau tom uas no Muaj Zeem Muag lawm, mus txhawb rau lub xov tooj cua tod lawm. Ces tshuav ntawm Tsav Xab thiab ntawm Paj Cai nkawd, mas lub sij hawm lawv tawg khiav ntawd ces uas peb tau hu Tsav Xab los tham nrog peb cov txwj laug xwb, muaj kuv, muaj Kwv Thoj, ces muaj Npiaj Yob, thiab muaj Tooj Neeb thiab Sub, Nom Swm thiab Sub, kuv nco tsis zoo lawm tias peb muaj pes tsawg leej nyob rau hauv. Ces Tsav Xab tau hais tias cov nyiaj nyob ntawm Tsav Xab mas tshuav 13,000 dollar. Ces peb hais tias kom muab los rau peb, peb yuav them lub media, nyob tsam peb tsis pub lub media tuag, lub media tuag ces peb ua tsis tau hauj lwm. Ces Tsav Xab tias, kuv tsis muab rau nej lawm, thaum twg yog hais tias Kws Thawj Xeeb Xaj kom kuv muab mas kuv mam muab, nej los kuv tsis muab, Npuag Yaj los kuv tsis muab no. Ces Tsav Xab cia li nqa cov nyiaj ntawd mus caum Npuag Yaj lawm. Es hnub no kuv xav nug koj na, Tsav Xab cov nyiaj ntawd tseem nyob ntawm koj los nyob ntawm Npuag Yaj no na? Kuv ntseeg hais tias Npuag Yaj, kom koj muab rau Npuag Yaj lawv siv tas lawm. Mas koj nco koj cov lus lawm Tsav Xab lawm. Koj tau hais rau peb plaub tsib leeg ntawd hais tias cov nyiaj no mas koj tsis muab rau Npuag Yaj, koj tsis muab rau peb, koj yuav cia ntawm koj Kws Thawj Xeeb Xaj tus twg, Xaj kom koj muab tus twg koj mam muab no. Kws Thawj Xeeb tsis tau Xaj, koj twb muab rau Npuag Yaj lawv siv tas lawm. Mas koj thiab Paj Cai neb nyob li Ntsuab Xyooj mas nws tawm mus na, nws tsis khe na, ces nws tas plaub los. Ho nyob li koj thiab Paj Cai neb mas neb npaj lawm, neb npaj neb tej ntaub tej ntawv tej ub tej no pov thawj tim khawv kom txaus txaus. Lub teb chaws los neb yog ob tug muaj feem cuam na, neb yuav tau ib ceg nrog tw os. Kuv hais no rau neb na, neb yog ob tug tub tuav nyiaj mas neb tsis muaj cai nqa nyiaj caum ib tug thawj coj twg lawm. Neb puas paub tias ua li ntawd txhaum mas? Ib lwm cov lees kais los li, cov uas no txiv meej tsav los li, nej yog cov nyob nws thaum nej tsis mus tog twg, nej ua nej hauj lwm xwb mas thiaj li yog. Nej twb paub hais tias yog tus los yaum nej khiav ntawd nyob tsam yog nws yog tus txhaum ne, yog nws yog tus ua tsis zoo nws nyob tsis tau thiaj khiav ne. Es nej nqa cov nyiaj no caum nws mus tau ob lub hlis xwb, cov nyiaj no nej muab siv tag nrho na, ze 100,000 na. Yog thaum ntawd koj hais rau peb tsis tshuav 13,000 ntawm koj lawm, hais ntawm Paj Cai yog tshuav 65 los yog tsawg ntawd lawm, muab total tag nrho yog tshuav li 80,000 lawm. Mas yog cov nej lais nkas rau peb xwb na. Cov nej tsis tau lais nkas nyob rau ntawm nej, nej muab zais mas xyov tseem ntau npaum cas lawm. Tsav Xab, kuv xav hais tias koj twb yog ib tug Hmoob Xyooj thiab tsis tsim nyog koj ua li no rau Koj tuaj xeeb thiab txoj laj fais as. Es nej yog cov tuav nyiaj nej yuav tsum nyob nws thaum tsis tuaj leej twg tog, tos seb tus thawj neeg nws xaj li cas mam ua ntawd xwb mas thiaj yog. Koj khiav mus cuam npua yaj na Tsav Xab na. Koj hais tias ciaj tuag los koj ntseeg npua yaj, npua yaj tuag los koj nrog npua yaj tuag, npua yaj ciaj los koj nrog npua yaj ciaj no lauj, koj tau hais cov lus no cia lauj. Npua yaj, Tsav Xab, hnub no koj hais cas teb chaws los ces kuv hais rau nej hais tias nej tsis dim, tsis dim yooj yim. Zaum tag no koj tau hais ib co lus rau kuv thiab yom, tab sis kuv yuav tsis hais rau saum no, rau qhov cia kom txhob caij tso. Es yog ruam npaum li nej, nej los ua laj fais kuv xeeb ua dab tsi na? Nej los ntseeg ib tug neeg dag dag li npua yaj es los muab tej nyiaj txiag no kaus xwb es los rhuav txoj hauj lwm li no nej tseem caum thiab ces nej xuab dhau hwv mog. Nej tsis ntse ib qho li no. Tsav Xab thiab Paj Cai, cov nyiaj no ntau li ntau nyob rau ntawm nej na. Es nej muab coj mus rau lawv siv ua dau li, coj mus txhawb rau Lis Pov Yaj, coj mus txhawb rau Muas Npis tus ub tus no, peb paub os. Es kuv cov lus kuv muab faj rau nej hmo no muaj li no na. Yog Tsav Xab thiab uas Paj Cai nej tsis tuaj los yuav muaj neeg hnov coj mus rau nej ntag os. Yeej meem kaw kuv cov lus no coj mus rau nej mloog na. Kuv tsis tau khes hais tias peb yog tau ua hauj lwm ua ke los no. Hnub no nej yog peb tus yeeb ncuab lawm. Peb khes nej dab tsi? Nej tawm plaws khiav lawm xwb mas nej cem peb tuaj loj txog rau hnub no puas yog? Peb cov tom no peb yeej tsis hais nej ib los li na. Nej twb yog cov txhaum peb twb tsis hais nej na. Peb tseem muab kaw cia zoo zoo, peb tseem xav hais tias nyob tsam ib hnub twg tus thawj neeg kom nej los ces no yog peb hais nej ua ntej lawm ces nej los nej yuav txaj muag. Es tej yam no yog me me xwb ces peb tsis muab coj los tham rau sawv daws puas chawj, tsuj nthi rau ntxawm taw. Es kav liam, tsuas yog rov qab los los zoo, rov qab los ua hauj lwm ua ke, peb tsis muab nej rhuav. Tab sis nej tawm plaws lawm mas nej muab peb rhuav tau muaj pes tsawg xyoo no, 2018 los txog rau tam sim no lawm yog, nej tseem rov qab los rhuav qees lawm. Nej puas yog cov neeg zoo na Npuas Yaj thiab Muas Ntaub thiab Yaj Los Cheem thiab Ntsuab Xwm na, nej cov tawm taws lus na. Tus Ntsuab Xwm no tseem yuav nrog Koob Thawj Xeeb haus kua kav meej li. Ua cas ntu no koj ho ntsiag lawm mas? Tsis yog koj twb muab tus kav meej coj los tsau koj twb haus los? Kuv xav hais tias txawm koj tsis tau haus los koj hais li ntawd xwb twb txhaum lub ntuj lawm na, txhaum niam txiv paj yeeb lawm na. Es npaj nej cov ntawm nej na. Kuv xav hais tias lub ntiaj teb no ti ti os, yuav khiav txog qhov twg los khiav tsis dim lawm. Kuv cov lus tseem ceeb kuv muab tham rau nej sawv daws muaj li no tso rov qab rau koj tis zam muag. Muab tso rau koj, koj tawm los ces muab tso rau koj. Ok, ua tsaug rau Kim Nom Loob thiab koj cov ncauj lus uas koj muab nthuav tawm ib qho zuj zus ib qho zuj zus, peb yeej nthuav tawm li no thiab. Ces hais li no peb cov ntsa rau peb sawv daws txhua leej txhua tus cov uas tuaj nyob hauv no mloog lawm, kuv yog hais cov ntsa rau nej cov uas tseem yuav hnov rau saum huab saum cua nyob thoob lub luaj koj xwb no los yuav hais lus cov ntsa rau nej txhua leej txhua tus, koj peb haiv neeg Hmoob cov neeg zoo uas raug luag tsuj muaj ntsib txob kom tau lub neej tshav ntuj nti rau tom ntej no, los yog niam txiv huab tais ntuj lawv tso lawv yuav thiab tus kav meej tswb yuav los tshem tej kab mob kev nkeeg tawm mus kom tag, es peb nyob tau nyab xeeb hlo li. Kuv los tham sob lus no, kuv yog Thoj na, kuv yuav los tham sob lus no rau peb sawv daws mloog thiab. Nyob li ntawm Npis na, yuav pib ntawm Npis ua ntej. Npis yog tus xub xub pib thiab ces yuav pib ntawm Npis ua ntej. Npis, koj yog ib tug neeg rhuav haiv loj tiag tiag na Npis na. Tsis tsim nyog koj yuav los tawm ua kom lawv paub koj, lub ntiaj teb no paub koj hais tias koj yog tus rhuav ib ntus zuj zus los mus na. Tab sis tam sim no niam txiv pej xeem lawv paub paub lawv tua koj lub ncauj lawv mas muab tus ciaj nyom tas zog kom los hais tas zog rau peb sawv daws. Es kom peb paub na, koj los nyom tas zog nyom tas zog es txog ntua hnub Keeb Thawj Xeeb los qhia kiag hais tias tus kws lij choj tus lawyer na, nws los qhia kiag thiab sau kiag nej peb plaub lub npe no rau nws no. Lawyer tsis dag os, tus prosecutor hais li cas rau nws ces nws yuav sau cia, nws hais li cas ces prosecutor yuav sau cia na. Nkawd share nws cov plaub ntug hais tias cov tod tom koj yog npaum no tus tom koj na, no na. Ces yog no, koj cov tom no ces tsis muaj evidence hais tias yuav los ua victim na, no na. Luag yuav share luag cov information li no. Koj muaj proof kawg nkaus li, koj yuav ua kom dig tau kiag koj tawm plaws los rau lub ntiaj teb saib tias koj yog ib tug, you the one na, yuav los rhuav haiv neeg Hmoob no na. Ok, zaum no ces koj nyob rau lub uas ntshe thaum ub Yaj Los Cheem muab peb tshoom kab liab no tshoom koj mus nyob ntawd yog. Ces zaum no ces tshoom no has tej Yaj Los Cheem lawv ya loo rau ob qho tib si no. Mas kuv hais koj, koj xav hais tias koj yuav mus tshum, koj yog nws tus npawg ces lawv ntseeg koj 100% na. Koj yeej hais hauv koj qhov video hauv no na, hais tias Yaj Daus, Tsav Zeb, Suav Yaj mus rau Xeem Thoj lawv cov no, ces peb ho tsis tawm tsam lawm. Lawv ua hauj lwm rau tus yeeb ncuab ces peb muab lub uas toov xab no coj los tawm ces nej hnov tsw ces nej tawm tuaj lawm. Nej thiab lawv ces yog tib tug xwb no mas yawg. Es koj xav tias peb tsis paub no, koj tseem nyob li niag npua xwb ne, es koj thiaj tsis paub ne. Ces yog no peb hais no rau koj, yog koj tsis tsum cov los peb yeej hais tias kav tsij maj mam tawm zuj zus tuaj na. Tawm tuaj rau lub ntiaj teb no pom koj hais tias koj yog tus twg na. Ib tug zuj zus, ib tug zuj zus yog koj no. Koj muab daim ntawv uas Reagan lawv ua rau koj ntawd coj los dab ib tug zuj zus, dab ib tug zuj zus na. Los haub yaum ib pab khiav zuj zus, ib pab khiav zuj zus es dab ib tug zuj zus na. Koj paub, tos koj muab daim ntawv ntawd coj mus puag pw na, es txog tav ntuj no koj yeej tsis tham rau haiv neeg Hmoob na. Twb yog koj yuav muab daim ntawv ntawd coj los ua kom cov twg twg yuav los ua teb chaws ces yuav tawm tsam mus li Suav Yaj hais ntawd los. Lub tswv yim ntawd Suav Yaj nej lub tswv yim no mas es Suav Yaj thiaj li hais tawm li ntawd mas. Es kom koj muab daim niag ntawv ntawd coj los ua tas zaj tas zog kom neeg mas khiav tsis tsaj tsis tsau los caum koj es muab lawv cov thawj coj ua kom tuag tas no. Tab sis hnub no tsis zoo li nag hmo lawm, zaj nuav tsis zoo li zaj us na. Hnub no koj tawm txog lub zos twg ces neeg yuav nug koj txog koj daim ntawv ntawd na, es koj yuav los tshab txhais na rau haiv neeg Hmoob na, nyob thoob plaws lub lauj kaub xwb no, seb koj yuav hais li cas. Tam sim no koj lub qe twb tawm los lawm na, koj twb muab koj lub qe no, lub niag qe tsw lwj tawm los rau ntiaj teb pom na, hnov tsw thoob lub qab ntuj no na, es koj tseem zais koj li cas lawm? Lwm hnub ces koj yuav dig kiag lub nkaub tawm los ntag lauj. Lwm hnub kuv yeej paub tias koj yuav dig lub nkaub tawm los mas, tam sim no twb mus txog qhov dawb lawm yuav tawm lub nkaub na. Kuv yeej paub li ntawd. Ib hnub tom ntej no koj yuav dig lub nkaub tawm los. Koj niam cav muab nej cov nyuag duab phauj rau hauv hais hais li ntawd, tab tom los dig nej, yuav dig nej lub nkaub tawm los ntag. Koj niag zoo li niag npua ne, ces koj yeej paub tias koj yuav dig los mus. Yog koj tus npawg, tab sis npawg yeeb ncuab lawm yom. Koj yog npawg yeeb ncuab lawm. Ok, koj yog koj tus npawg tus yeeb ncuab los yog Hmoob tus yeeb ncuab lawm thiab. Koj tus npawg ua hauj lwm rau haiv neeg Hmoob, Ces koj ua rau koj tus npawg ces koj ua rau haiv neeg Hmoob lawm, koj yog Hmoob tus yeeb ncuab. Ces kwv tij hnub no mus koj tawm txog Hmoob tej zej zog ces Hmoob yuav nug koj na. Kwv tij Hmoob, kuv faj lus rau nej sawv daws txhua leej thiab. Yog tus npis no tuaj txog nej qab vaj tsib taug na, nej nug qhov question hais tias tsab ntawv Reagan muab rau koj, thuav rau peb saib thiab. Yog koj thuav tsis tau rau peb saib, nyeem tsis tau rau peb mloog ces rov qab lem koj tus hneev taw ntawm koj, koj tus hneev taw rov qab mus vaj mus tsev zoo zoo xwb na. Txhob mus tom ntej tsam dhau ntawm peb no tod lawv neb ntov qaub ncaug, dhau tod lawv kwv qws raws ces koj yuav ua cas na. Es muab cov lus no faj rau nej hais txog npis. Ho tus thib ob kuv hais rau no, yog Tsuab Xwm koj tias Keeb Thawj Xeeb yog koj tus tij laug, koj yuav tiv thaiv mus kom txog qhov kawg na. Es koj hais tias peb mas niam tsis tiv thaiv na, es peb mas dag li tag xwb nws tseem los raws peb no. Koj tus Ntsuab Xwm koj tiv thaiv qhov twg? Khiav mus caum Npuaj Yaj nkawd ne. Es koj tiv thaiv qhov twg? Koj mus caum Npis, Npis lo lus dag ne. Koj kev dag Npis dag loj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no na, es koj mus caum niag neeg dag ne, es koj cia li mus dag li nws na, Ntsuab Xwm na. Kuv hais ncaj qha rau koj na, koj yeej hais tias Keeb Thawj Xeeb yog koj tus tij laug na. Hauv lub ntiaj teb no yeej hnov koj lub suab ncauj suab lus hais tias Keeb Thawj Xeeb yog koj tus tij laug no. Lawv yeej pom koj hais tim ntsej tim muag rau lawv na. Koj hais hauv yeej pom koj lub ntsej muag hais os. Tam sim no peb los hais qhov no, ces koj nrog pab twg ces koj los rau pab ntawd na. Yog hais tias haiv neeg Hmoob no pom koj thaum twg ces lawv yuav taw tes rau koj na. Peb tsis tau hais koj na, tiam sis koj los rhuav koj rau lub ntiaj teb no tas na. Koj los rhuav koj tas zaj tas zog, koj los dib koj lub qe tsw lwj tawm rau ntiaj teb saib thiab. Tib yam Npis thiab, koj yuav los ua ib tug neeg dag npaum Npis thiab, tseem tshaj Npis thiab na. Zaum no lauj, yuav npog tsis tau koj lub qe tsw lwj, koj yuav los dig lub nkaub tawm los rau ntiaj teb no saib tib yam Npis thiab. Nws zoo li ntawd. Dhau li no mus, kuv yuav los hais txog Npuag Yaj na. Npuag Yaj, txoj kev Npuag Yaj los rhuav haiv zaum no, nws yeej npaj lub siab los rhuav haiv na. Koj cov niag nai peb paub tag hais tias yog tus twg tus twg tus twg los txog hnub no lawm. Hnub no mus tom ntej ces koj tsuas los tig kom nej lub niag nkaub qe tsw lwj tawm los xwb. Koj los mus tsim txom haiv neeg Hmoob nyob thoob ntuj. Hmoob nyob Hmoob, Hmoob tsis paub qab hau na. Hmoob tsis los tawm tsam koj na, tiam sis koj los tawm tsam haiv neeg Hmoob. Koj los tawm tsam tus neeg ua hauj lwm rau haiv, ces koj tawm tsam haiv neeg Hmoob na. Include koj tawm tsam koj tus kheej kiag thiab na. Koj los muab koj tus kheej dig rau lub qe tsw lwj ntawd rau lub ntiaj teb no pom na. Yam koj ua, ces kuv yuav tsis tshab txhais, kuv tshab txhais qhov koj ua es koj lub niag qe tsw lwj koj muab dig rau ntiaj teb pom xwb. Cov npoj yaig nyob hauv no, lawv twb muab koj piav lub paus ti ntsis rau lub ntiaj teb hnov lawm. Ces kuv los dig koj qhov no rau koj xwb hais tias, tsis tas peb qhia, koj twb muab qhia tag rau lub ntiaj teb lawm. Hnub no peb thiaj los tham cov lus no na. Peb tsis yog yuav los muab koj tsawm rau lub ntiaj teb. Koj ua muaj li cas ces tawm li ntawd mas. Kuv thiaj hais ib txwm hais nej thaum ntxov ne. Yus w noob qoob noob tsa rau hauv teb lawm ces thaum siav los ces koj cog hom twg ces koj tau mus sau hom ntawd na. Tam sim no ci nci los txog tias, txog caij siav lawm thiab, koj yuav tau sau rov qab mus na. Koj yuav tau sau rov qab mus. Nws zoo li no, es koj thiaj li los txog, koj tuav rawv Keeb Thawj Xeeb lub npe nrog koj na. Koj tuav rawv Keeb Thawj Xeeb lub npe nrog koj ces koj thiaj li nim no los mus tham tas zaj tas zog kom ntiaj teb no ntseeg koj na. Qhov no yog qhov koj rhuav haiv tiag. Kwv tij Hmoob nej saib na, nej mloog na, cov no yog cov neeg rhuav haiv nws thiaj tuav rawv tus thawj neeg lub npe na, es los rhuav tas zaj tas zog na, los tsawm cov neeg uas ua hauj lwm rau tus thawj neeg, es los rhuav thiab. Qhov no yog qhov rhuav na, lawv lub hom phiaj lawv rhuav neeg rhuav li no na. Yog thaum twg cov no tawm tag lawm ces lawv tso tshuav Keeb Thawj Xeeb nyob twj ywm no na, ces nej Hmoob txoj hauj lwm thoob ntuj tsis muaj lawm no na. Kom nej pom zoo qhov lawv uas, nej pom zoo thiab pom tseeb rau qhov peb tham lawv tes laj xeeb uas lawv rhuav haiv na. Ces lawv rhuav qhov twg peb xu pa, lawv cev tes qhov twg rhuav peb thiaj li xu pa nplawm lawv tes kom nkaum tes twj ywm no. Nws zoo li no xwb mas. Nej yog cov tsis pom mas nej nyob nraum no mas nej hauv yuav ua cas dej nta ua luaj, tab sis hauv mas peb xu pa nplawm lawv tes kom lawv txhob los rhuav rhuav qhov ntawd lawm no xwb los mas. Ces nej tsis pom ces nej tab hnov dej nrov xwb ces nej hais tias ua cas zoo li ntawd no las, es yuav sib tog cuag cov dev no. Kwv tij, es yog li no peb thiaj los tham cov lus no hais tias muab dig rau nej saib seb nej lub pob ntseg zoo li Npis lub los nej lub pob ntseg zoo li peb lub, zoo li Hmoob lub no. Es nej yuav hnov li peb hnov pob los nej yuav hnov li Npis lawv hnov pob? Lawv mas lawv vas pheem rhuav tas zog ne, lawv lub pob ntseg yeej hnov lawv qhov lawv ua na. Ces tus npua yaj no ces nws nyob tsis tau lawm na tsam no. Nws rhuav luag poj niam me nyuam lawm, luag mas twb tsis muaj dab tsi li ntawd los nws muab rhuav tag huv huv lawm. Kuv hais nej, ib hnub mas nws kav tsij npaj nyiaj na, Ntsuab Xwm, Npawg Yaj, cov nyuag uas sab laj hais hais tham tham txog luag cem txog luag poj niam me nyuam nyob rau tom lawv tshooj xov tooj cua tod, ntsib txog tus ne, ib tug zuj zus ib tug zuj zus, nej kav tsij npaj nyiaj tos na. Thaum twg luag poj niam me nyuam ncig tuaj txog ces nej kav tsij suav nyiaj pua lawv ko taw xwb. Ok, kuv qhia ncaj qha rau nej, kuv tsis yog tus neeg yuav zais nej. Npauj ntawv yeej muab txhais tas lawm, nej cov ncauj lus yeej muab txhais ua Askiv tas lawm. Es nej txhob cia siab hais tias nej yuav tau zoo zaum tau zoo nyob na. Nco zoo zoo os, hnub no peb ua, peb tus kws lij choj yeej tham zoo zoo rau peb lawm. Tsuas yog nej cov niag zoo li niag npua es nej thiaj tsis paub, nej thiaj tsis paub qab hau xwb. Luag cov neeg luag zoo li neeg na, luag pom kiag peb qhov screen ntawm no tawm xwb ces luag twb paub tias nej cov no twb tsis muaj dab tsi, luag los muab tso rau ntawd seb kom yus cov neeg pom hais tias cov no yog cov niag npua noj yeeb xwb na. Luag pom qhov tseem ceeb tshaj nej lawm na. Zaum no peb thiaj li los muab nej tham tawm thiab. Nej rhuav haiv li cas, peb yuav muab dig rau tsoom Hmoob pom, vim hais tias tsoom Hmoob txom nyem npaum li cas dhau los lawm. Tam sim no nej tseem tab tom yuav ua kom tsoom Hmoob rov qab txom nyem raws li lub neej qub, mus nyob lub teb chaws twg kom lub teb chaws ntawd tsis hwm, lub teb chaws ntawd ntxub ntxaug, lub teb chaws ntawd tsis nyiam haiv neeg Hmoob. Es nej lub ntsej muag mas tseem dav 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 loj loj luaj nkaus niag vab na. Tawm qhov twg mas hnav khaub ncaws xam koos mas tseem qhuas ntxias li mas tseem xav hais tias zoo kawg. Koj twb tsis paub txaj muag rau lub teb chaws ntawm koj nyob. Koj tseem hais tias koj yog ib tug pej xeem zoo nyob rau lub teb chaws no. Nco ntsoov hais tias Meskas yog peb tus phooj ywg. Yog koj tawm tsam peb ces koj tawm tsam tus Meskas lawm. Koj yog ib tug neeg yuav ua pej xeem zoo rau Meskas, tab sis koj ho tawm tsam Meskas thiab. Ok, peb yog tus phooj ywg, ua dab tsi peb yuav tuav tes nrog Meskas sib tuav tes ua ke. Tiam sis koj ho los mus tawm tsam Meskas thiab. Nws zoo li ntawd. Koj hais tias koj yog tus dev zoo kawg, tab sis koj tseem mus tom koj tus tswv thiab. Yog li no koj tus tswv yuav ua li cas rau koj? Koj sim xav seb koj lub neej na. Zoo li ntawd xwb thiab, kwv tij Hmoob, nej ntsia zoo na. Peb ua dab tsi, peb yog neeg, peb tsis coj li cov niag tsiaj no. Cov no mas txhob hais yog tsiaj thiab, tsiaj tseem better dua thiab. Cov no xyov yog ib co niag uas neeg taug nyeg xwb, tsaws noj tsaws haus xwb. Yam nws yuav khwv, nws tsis khwv kom yog nws tug na. Nws xav tau nyiaj yam uas nws ua lawv tes hauj lwm yooj yooj yim xwb na. Tab sis nws twb tsis paub tes nyiaj ntawd mas kub kub kawg nkaus li na, mas nws twb tsis tau noj li thiab. Nws zoo li ntawd. Mas kom nej paub na, Hmoob kwv tij, ntsia zoo zoo, zoo li Ntaub, Ntaub yog ib tug neeg thau haiv, yog vim li cas thiaj hais tias thau haiv? Ntaub tuav rawv Npis tes ne, ua dab tsi mas sab laj rau Npis nkaus xwb na. Tsawg tus luag yawm nyob hauv no Npis yeej qhia hais tias tsawg tus luag yawm los mus hais rooj plaub ntawm Cheeb Thawj Txeeb no na, Npis yeej cuam tshuam tag nrho na. Thaum lawv nyuam qhuav khiav kiag ntawm peb mus, Npis ua txob tuaj quaj quaj tom lawv tshooj xov tooj cua na, peb yeej tau tas. Npis yeej hais tias tsawg tus luag yawm los Npis yeej cuam tshuam tag nrho na. Npis na tsis tau. Qhov ntawd yog Ntaub ua ib txoj kev rau Npis cuag na. Hais pom npoo los mus hais cov nyiaj thiaj tsis hais li na, ntshe muab pab niag tod sau npe mus ua victim tas lawm na. Lawv twb tau lawv cov niag nyiaj tas lawm na. Tej zaum li ntawd, peb ntseeg tau li ntawd na. Cov niag tod thiaj li ua ib siab nyob tod na. Lawv thiaj li hais tas zog hais tias lawv tsis nqa cov nyiaj na. Nyob li Keeb Thawj Xeeb na, cov nyiaj ntawd tsis nyob ntawm Keeb Thawj Xeeb lawm, Keeb Thawj Xeeb puas yuav thaj tso na? Ua li yog nej ne, nej puas thaj tso tib yam thiab? Lawv muab thawb rau tom tsoom fwv noj xwb na. Es cov nyiaj ntawd tsis los ua Hmoob tes dej num no, luag puas yuav thaj tso? Es luag thiaj tias nej rov qab mus nqa los, nej yuav ua mas ua dua no xwb na. Kwv tij Hmoob, nej los ntsia zoo zoo tej xwm txheej zoo li no, es nej thiaj paub hnub no kuv mus yuav muab tham ib qho zuj zus tuaj mus, ib tug tus cwj pwm zuj zus tuaj rau nej. Yog hais tias cov lus no nej twb nyeem tsis tau thiab, yuav tau mus ntog tsev kawm ntawv, es maj mam mus taug cov hneev taw no seb qhov twg yog qhov twg, nej ua neej thiaj tsis yuam kev rau tom ntej na. Yog nej mloog es tus tod hais tas zoo nkaus li nej yog tsob nroj, tus tod hais ib zaj tuaj mas nej zoo nkaus cua tib ntsawj tsob nroj ntawm qaub lais rau tod. Hnov sab tod hais ib zaj tuaj mas zoo nkaus li cua tuaj ib nthwv tod tuaj nej qaug lais rau tod lawm thiab. Nej puas yog cov neeg tseem ceeb na, kwv tij Hmoob? Mas peb thiaj li muab cov lus no tham rau nej mloog na. Ntaub tus cwj pwm, Nag hmo kuv twb muab piav me ntsis. Yog hais tias peb cuam tshuam nrog tus kwv tij choj khais os na, tas zog na, ces Keeb Thawj Xeeb hnov tas zog na, nws lub hom phiaj nws tsis paub ntaub nkawd ua dab tsi lawm. Nws thiaj li kom Txoj Neeb wb mus nrog soj ntsuam seb zoo li cas. Thaum zoo li no nkawd paub kiag hais tias, wb tham, kwv tij choj tham li cas rau wb, wb qhia rau Keeb Thawj Xeeb. Hnub no nws paub lawm nws thiaj li muab lawyer block kiag, tsis pub wb ntsib tau. Ces peb rau xib xub na, peb rau xib xub ntawd thiaj li chob lawv ces lawv thiaj li ua tsis tau tes na. Peb rau daim ntawv na, lawv yim leej tau ib leeg yeej tau txais rau daim ntawm peb na. Yog li ntawd, peb thiaj muab peb cov ntawv ntawd nkag rau, nqa mus cob rau kwv tij choj tas, lawv rov qab zoo siab los nrog peb tham. Peb thiaj paub lawv tus laj txheej, tab sis peb tsis xav npo lawm lawv lawm thiab. Cov kwv tij, tom qab thaum uas tag nrho khais lawv cov no tag nrho ntaub lawv tag nrho no, hlob Keeb Thawj thiaj tsis siv lawv tag nrho lawm na, mus nrhiav lawyer. Tso kiag rau peb mas peb mam mus nrhiav peb tus lawyer, mam mus tshawb tag nrho ib puas tsav los mus, mas tshawb los mus ces thiaj li tau cov uas lawv ua dab tsi dab tsi rau hlob Keeb Thawj na. Cov neeg thau haiv ces zoo li no ntag. Nej pom cov duab saum no na, tsis yog peb lam tso saum no, muaj reason txaus lawm peb thiaj tso na. Lawv mas tam sim no mas lawv los ntxuav lawv tus kheej, lawv los nrhiav txoj qhuam dawb dawb ntxuav lawv lub qhov muag kom dawb na, lawv lub ntsej muag kom dawb xwb, hais zoo zoo xwb. Tam sim no nej mus mloog lawv hais lus ne, txawv tag nrho yav tas los lawv ua rau peb na. Peb yog cov ntoo uas cua tuaj sab twg los tsuas yog hais tias tuaj xwb, tshuab tsis tau qaug rau sab twg li. Peb thiaj los mus sawv qhov no tham tau rau nej mloog. Txhua txhua tus nyob hauv no yeej paub hais tias yog dab tsi lawm. Yog li no hnub no peb thiaj los nthuav txoj kev uas lawv ua rov qab rau lawv na. Lawv ua tawm lawm, es peb lawv tsis pom hais tias lawv lub qe tsw lwj ntawd yuav tsw sab twg tuaj, peb thiaj los hais tias yog li ces nej los dig tawm lawm ces peb muab qhib kom tsw rau nej no. Hnub no ces lawv los dig lawm tshuav lub nkaub na. Tsis ntev tom ntej no ces lawv yuav los dig lub nkaub na, qhov no yog kuv, qhov no yog kuv na, lees na. Kwv tij Hmoob, peb los tham cov suab ncauj suab lus li no rau nej kom nej pom nej paub xwb. Es ua tsaug rau nej muab lub caij lub nyoog los mloog thiab ua tsaug rau nej siv lub caij lub nyoog los paub txog Hmoob tes laj txheej. Hmoob tes laj txheej yeej tsis puas, nej txhob poob siab. Cov no lawv thiaj tso Yaj Los Cheem mus nyob sab tim ub tos peb. Nws zoo li no, Yaj Los Cheem mas yog nws lub npe hu ua Ntsuj no, nej mus tshe hauv Pib Nyoog mas tsis pom Yaj Los Cheem nyob hauv na. Tiam sis nej mus tshe Ntsuj Yaj no ces yus lo nkaus nws nraub qaum ntawd. Ces nej paub na, nws zoo li ntawd. Es hnub no lawv cov no ces lawv vas theem yuav rhuav Hmoob ua lwj ua liam thoob ntuj thoob teb na. Nws zoo li no mas, es kuv muab cov no tham los xaus li no, es tso rov qab rau nej tham txuas ntxiv mus na, es tso rau neb tus tub Tswb Suab coj sawv daws tham txuas ntxiv mus. Ua tsaug. Ua li os, ua tsaug nawb Txiv Thoj, los tham tau ib co xwm txheej tseem ceeb kawg nkaus li rau peb sawv daws tau kawm thiab, ua koj tsaug. Es txoj kev no mus tso rau lwm tus, kawm los tham, leej twg tham los tau. Tuav los tham seb kab ntsab koj tsis tsav. Ua tsaug rau Tim Thoj los tham ib sob lus na, yeej yog li yog tham thiab, yeej yog ib tug uas nim no lawv yog cov khiav hauj lwm ces yeej yog li nkawd tham ntawd. Kuv los tham me ntsis tias yog peb nyob li uas peb nyob tim ub ces nyob li Ntauj thiab Npuas Yaj nkawd ces nkawd ntxeev teb chaws ntag na, cov kwv tij os. Cov niam cov txiv nej tsis paub xwb os. Nkawd yog ob tug ntxeev li thaum uas nim no Ntsuab Vaj lawv ntxeev Vwj Ceeb tua Nais Phoo ntawd ntag na. Tab sis tuaj teb chaws no ces nws ua tsis tau li cas ces nws thiaj li uas nim no coj uas cov neeg khiav li ntawd xwb na. Ces tej no mas ib tej uas ntxeev loj kawg nkaus li os. Yog tias peb nyob muaj teb chaws ces tseem heev tshaj thaum Ntsuab Vaj lawv ntxeev Vwj Ceeb thiab os. Mas yog li no, qhov no ib qho uas ua rau sawv daws thiaj li tawg ntsha ntxhi rau qhov twg chaw, tab sis lub ntuj tsis pab thiab ces ntxeev los zoo li mus tsis taus thiab no mas. Ces yog li no, ho yog Npis los yog ncaj los mas, yog Npis tsim txiaj ces nim no Npis ua huab tais lawm los mas. Tab sis txoj kev siab phem tej ntawd thiaj li muab tej ntaub ntawv li koj tej xeeb los piav os, Kim Thoj tham ntawd muab coj mus faus cia ces nws xav hais tias nws yuav yog ib tug neeg yuav los dag los yuav los ntxias li ntawd thaum kawg nws yuav tau no, tab sis ua nws tuag kus xwb. Tus neeg no neeg lim hiam ne, yog Npis tsim txiaj es Npis yog ib tug neeg los hlub Hmoob es nrog Paj Kaub mas lub caij ntawd na, tim xuv neeg tseem nyob coob coob ua npaim ua npus ne, Khees Kham los coob npaum ho, nim no Vib Nais los coob npaum na, ho cov tom ciam teb los coob npaum na. Ces yog li no mas Npis yeej tau ua tsis tau tus loj, Npis tau tus yau me ntsis ntag, ces ntev ces Npis yuav tsum tau ua huab tais na. Tab sis siab phem ne, ces cia muab tej ntaub ntawv ntawd coj mus zais cia niaj hnub no los ntawd ua dog dig no ces thiaj li puas tsuaj puas tsus ua Hmoob txom nyem tag, cov mus ntseeg lawv khiav mus nkaum qhov txhia qhov chaw los ua neeg tuag tag, mus nyob rau pem tej ciam teb pem tu tes tu taw tag, yog cov tswv yim lim hiam no los mas siab phem, cov no tos sawv daws txhob ua li no na. Ces yog li no ces zaum no koj xeeb ua no ces nws xav hais tias nws yuav rov qab los ua li qhov qub no los mas, rov los ntxias sawv daws li qhov qub, thiaj los ntxias Ntaub thiab Npuas Yaj thiab lawv cov ntawd ces ua cav tsis yog li ntawd ub, txawv hlo ub no ne. Ces npaj no yog hais tias peb tsis tshuav nej cov nyuag uas rau tus nyuag ntawd no, nej khov ces peb mus peb pej xeem peb tsis paub os, tab sis mas nej cov ntawd tsis khov ces nej khiav tag lawm no los mas. Yog tias lub ntuj tsis pab ces mus caum lawv ces muab cov hauj lwm no sij kiag ces peb pej xeem tes hauj lwm no tuag kiag ces tag nrho li mas, tab sis tsis yog li ntawd lawm no na. Ces ua ciav ua tsis yog li ntawd ces txawv ub. Ces nim no nws thiaj tawm ub tawm no los dag lub no. Kuv tseem pom ib qho video hauv rau YouTube 92, qhov ntawd nej pom thiab tso Paj Kaub tuaj teb chaws no tuaj hais lus tej ntawd, tej no qub dhau lawm na. Yog li no, txoj kev uas lim hiam no yog no tau kom paub cov neeg phem no lawm thiab. Tus twg xav ntseeg los ho mus ntseeg, tsis ntseeg los nyob ntawm nyias tus kheej na. Muab tham li no tso rau lwm tus, tseem tshuav lwm tus thiab, tso rau koj Kim Tsav. Ua li, ua tsaug na, ua tsaug zoo kawg, muaj dab tsi yeej meem tham tiag tiag na. Yuav muab cov yeeb ncuab no khi ntwg tas peb mam mus tsev os. Ces tso rau lwm tus, kuv tham me ntsis tom li na, leej twg tham no ces kho qhov rooj. Kuv tham tham los nej kho qhov rooj ces kuv tso nej tham, tham tom nej xwb na. Mas ib tsoom poj yawg sawv daws, kom nej xav zoo zoo hais tias tus xwm txheej no nws tsis yog peb Hmoob teb chaws ua na. Sawv daws tsis paub ces sawv daws xav hais tias, ua yog Hmoob teb chaws ua, mas peb tsis pab Hmoob teb chaws ces mus tsis tau li na. Cov neeg nyob qhov no tag nrho, xav li no tag nrho. Peb cov niaj hnub nyob hauv no los tseem xav li ntawd thiab. Peb los nyob hauv no los ua dog ua dig, tsis xav pab, tsis xav ua dog ua dig, tsis xav siv zog li ntawd, tseem nrog lauj thauv tag zog thiab. Es kom mus tsis tau no mas nws xav na puas yog? Tus xwm txheej no tsis yog Hmoob ua na, tsis yog peb ua na, luag yeej ua luag lawm na. Luag yeej mus luag, luag yeej ua luag, peb tsuas raws qab xwb na. Ces koj xav zoo ces koj raws xwb, koj tsis xav zoo ces tsum xwb. Koj xav zoo ces koj nrog peb mus xwb, koj tsis xav zoo ces tsum xwb. Koj xav tias koj tsis ua no, peb tseem yuav puas, tsis puas li na. Tsis poob li na, hais na, tsis ploj tsis puas li na. Luag yeej ua luag lawm, luag yeej mus luag lawm, luag tsis tos peb, peb tsuas raws tag zog xwb na. Kom sawv daws xav li no na. Kuv yog ua li, yog ua fais kuv xeeb mas yog li nej xav mas, kuv fais kuv xeeb no ces no sawv daws yuav tau sib pab thiaj ua tau lawm. Yog tsis sib pab tiag ua tsis tau lawm. Nej ntsia fais kuv xeeb thaum na, Phuv Naj Pov Paj Kaub los ua siv zog tag npaum, thiab coob coob pab ntawd ua puas tau mas? Twb ua tsis tau ne, vim qhov fais kuv xeeb no mas yog yus ua na, tsis yog luag ua na. Yus yog tus ua, yus tawm tswv yim tawm dag zog tawm nyiaj txiag na. Li ntawd na, qhov fais kuv xeeb haiv no mas luag ua luag, yus tsuas khiav lawv luag qab xwb, yus tsuas pab lawv luag qab xwb, yus tsuas txhawb luag pab lawv luag qab xwb, yeej ua tsis tau. Nej tseem muab nej cov hlwb no tsoo kiag rau nej cov uas, cov neeg txheeb ze uas nej cia cia siab ntawd ua los yeej tsis tau, los yeej ua tsis tau. Kom sawv daws to taub, nej twb yog cov neeg tseem ceeb lawm ne, nej twb yog cov neeg txawj ntse lawm ne. Nej los nyob Hmoob teb chaws no es yog ib pab neeg txawj ntse tshaj lwm pab lwm pawg lwm tus lawm. Nej lub tswv yim tob tshaj lawv, nej ntse tshaj lawv, nej paub tshaj lawv, thiaj los nyob hauv Hmoob teb chaws. Yog neeg haiv, neeg haiv no yeej ntse tshaj cov neeg uas nim no ua luag qhev sav. Nej puas pom ib pab neeg twg mus ua luag qhev no hais tias neeg ntse mas? Tab sis lawv khav theeb no, lawv khav theeb tias lawv neeg ntse no. Tab sis yog nej tsis paub fais kuv xeeb ces nej mloog lawv tham mas lawv ntse kawg, tab sis yog nej paub fais kuv xeeb haiv lawm ces cov ntawd tsis paub dab tsi kiag li. Kom sawv daws to taub, hnub twg nej paub fais kuv xeeb haiv zoo zoo mas nej los mloog lawv cov lus thiab nej los mloog lawv tham lus ces nyob puag hauv, puag hauv cov niag nyom xwb na. Es tso rau lwm tus, los tham thiab, tham dab tsi los. Tham, tham dab tsi los tau. Txiv Txhab Nplooj no kuv zoo pom. No koj los tuaj txog tham lauj. Kab nraj rau koj ua tib thiab. Tsis tas li ntawd los kab nraj rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws txhua tus cov uas nyob rau hauv peb Hmoob teb chaws no, nrog rau cov tswj suab, cov coj, cov niam txiv pej xeem mus rau peb tus thawj neeg saib yom. Es kuv ntsia tib ce siab tias sawv daws yuav ntsib txoj kev nyuaj siab thiab. Kuv muab tham peb los li no na, kuv muab tham tias peb txoj kev uas yus yuav mus thiaj ib haiv neeg no mas yeej muaj qhov zoo qhov phem li uas lawv cov ua tij nyuam qhuav tau tham tau ntawd. Kev koj mus caij ib haiv neeg no ces tus zoo los yeej muaj, tus nyiam koj tus ho tos tos koj los yeej muaj, tus ho tsis nyiam yus hlo li, yuav ua kom yus ntog xwb xwb li los yeej muaj. Ho tus tsis txhawb koj li, los tsis thuam koj thiab, kav liam koj li. Koj tsis tsum kev pab los nws tsis pab, nws tsis ua dab tsi li thiab no los yeej muaj li no. Mas yog li no, kuv thiaj hais, txoj kev los ua neeg nyob lub ntiaj teb no mas yeej muaj zoo li ntawd. Nws yeej muaj qhov zoo yeej muaj qhov phem. Yog tias peb ho yuav muaj qhov zoo ua nkaus, peb yuav tsis muaj cov neeg phem li no los tawm tsav no ces hauv lub ntiaj teb no nws kuj ho tsis lom zem lawm thiab. Es yog li no mas ua dab tsi los nws yuav tsum muaj ib co uas nws coj ncaj coj zoo, nws mob siab txuag ntxhi rau nws, haiv neeg rau nws txoj hauj lwm. Tab sis nws yeej muaj nws ib tug uas nyob ntawd tos ntsis leej twg ua dab tsi ces nws nyiam tsis nyiam los nws yog ib tug neeg uas xav mus ua kom luag ntxhov siab ces nws zaum tsaws luag los yog nws ntsia lawv ces nws luag yam hais tias nws zoo siab kawg li. Tiam sis cov neeg zoo li ntawd mas nws tsis muaj ib lub hom phiaj nyob, tsis muaj ib yam dab tsi hais tias ua yog nws ua yeej koj lawm ne, qhov nws yuav tau yog dab tsi, tsis muaj hlo li na. Ua yog nws ho swb koj ne, nws ho swb dab tsi thiab, yeej tsis muaj li thiab. Nws tsuas yog ua li nws xav, ua li nws nyiam xwb. Nws xav hais tias ua ces ua xwb, nws xav hais tias qhov no ua tag no lom zem kawg nkaus li no mas, nws xav li ntawd ces nws ua thiab xwb no. Es txawm li cas los xij peem, tus nws ua los nws ua nws li ntawd. Ho peb tus uas peb mob siab los peb tau thiaj mob peb siab thiab. Tus lauj los nws lauj nws, tab sis tus uas mob mob siab ua los nws ua nws thiab. Li cas los xij peem na, yeej ob pab ob tog li no, tiam sis ua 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 thaum kawg yeej muaj ib tog los yog ib tug yog tus yeej os, ib tug yog tus swb no. Mas nyob rau peb haiv neeg Hmoob no, no ces peb yog cov uas swb los ib txwm los txog rau niaj hnub niam no li, es peb thiaj tsis muaj teb muaj chaw. Nej xav puas yog li ntawd? Kuv pom li ntawd, yeej yog peb swb tiag. Peb thiaj tsis ciaj teb ciaj chaw, peb thiaj li ua li cov laus hais, mus ua ntsuag teb ntsuag chaw, ntsuag niam ntsuag txiv, ua ntsuag kwv ntsuag tij los laus li na, los tau pes tsawg txhiab lub xyoo los no lawm. Tiam sis tus zim txwv los xaus li no, tus kev uas poob teb poob chaw, ua li Hmoob hais kev quaj ntsuag los xaus lawm. Yog hnub no lawm tod no ces ho yuav yog yus yeeg lawm, ces yus yuav tsis tau txais txoj kev ntawd lawm. Tab sis no ua ntej yus yuav tau txais txoj kev zoo siab, yuav tsis tau txais txoj kev ntxhov siab ntawd lawm, yuav tsum yog, txawm yog muaj tus zoo thawj neeg ntaus thawj hlo siv siv zog los yuav tsum yog muaj cov txhawb cov pab ntawd siv siv zog thiab. Yog cov txhawb cov pab ntawd tsis siv zog ces cov uas lauj dhau ces lawv zaum tsaws npuaj tes luag li tab kuv hais thiab. Mas peb twb pom lawm hais tias yav tag los lawm mas cov yeeb ncuab no mas lawv mus rau tim teb chaws Nplog tid ces lawv twb mus hauv dej hauv cawv, mas lawv yeej mus zaum tsaws npuaj tes luag li kuv hais ntawd lawm. Ces xyov puas muaj tseeb tsis muaj los kuj hnov me ntsis tias thaum lawv ho coj tau peb tus thawj neeg mus so li ntawd lawm los lawv kuj ua tib yam nkaus thiab no. Tab sis tsis cas, li kuv hais, lawv zeeg lawm ces cia lawv ua ntawd. Tab sis thaum twg txog peb zeeg lawm ces tsis muaj tus twg yuav kov tau lawm. Qhov no yog qhov uas kev ua neeg yeej mus li ntawd. Es txawm yog lawv ua li ntawd rau peb lawm los ua li tus thawj neeg hais, tsis ua li cas. Yog tim hnub es peb thiaj li khuam tau npaum no lub xyoo, tab sis tsis ua cas no na. Tus thawj neeg yeej hais ntawd rau peb, ces kuv hais no los kuv yeej hais tib yam thiab. Cov ntawd txawm ua li ntawd rau peb lawm los tsis ua li cas, tab sis kom peb sawv daws nyias paub nyias txoj hauj lwm, nyias paub nyias sab nyias seem tias nyias nyob nyias rau sab twg, ua dab tsi nyob rau qhov twg, es nyias txhob tso nyias txoj kev cia siab ntawd tseg. Es yeej meem ua li niaj hnub no, yeej meem siv siv zog li no xwb. Luag noj cuaj noj kaum los ib zaug yus yeej noj thiab. Mas txoj kev neeg tsis yog tias txawm yuav ua qhov twg los xij peem, yeej pheej yuav yog luag nkaus nkaus xwb hos. Yus no mas yus txawm ho yuav tsis tau noj ib zaug li los yog yus tsis yeej ib zaug li no mas kuj ho tsis zoo li ntawd thiab. Yog tias ho ua li ntawd tiag, ces kuv xav tias Yawm Saub kuj coj tsis ncaj lawm thiab. Es cas yog cuaj yog kauv no ces Yawm Saub pheej cia luag noj xwb, ho yus no ces yus tsis tau noj li no ces li cas los Yawm Saub yeej muaj ib zoo rau yus no na. Kuv muab tham ob peb lo lus no rau peb sawv daws xwb. Ntseeg thiab cia siab tias qhov twg zoo los peb ho coj mus, qhov twg tsis zoo los peb tso pov tseg. Kuv yog Nplog Yaj rov qab koj ua tsaug tias rau mloog. Liam, tso no tau zoo kawg na, tso ntau, tso ntau lwm tus. Tso no tau. Los tas, leej twg tas los tos, tas dab tsi los tos. Kuv tsis tham ces kuv lug tham peb lus tau mloog. Tau rau koj, kuv yog Yawm Txoj Phooj na, kuv has kuas hais txog qhov ntawm Mos Npis ces nkawd Paj Nkauj nyob tau 8 xyoo, kuv yeej paub nws lub qai zoo kawg li, nws yog tus niam ntxias yaj ntaus lawv, nrog yaj ntaus lawv koom tes, thiaj li ntxias Vwj Mais lawv, ntxias nws kws Yaj Vas lawv mus tuag tas tim Nplog lawm. Ob uas lawv ntxeev siab yuav muab Paj Nkhaub tua tom ciam teb ces yeej yog yaj ntaus thiab Mos Npis thiab cov ntawd koom siab, koom siab koom ntsws ua ces lawv thiaj ntxeev siab tua Paj Nkhaub. Lawv thiaj li los mus tsaa lub mas pov tseg tom ciam teb. Kuv twb tham no ntau zaus lawm, kuv yeej nrog Paj Nkhaub nyob ua ke tau 8 xyoo nkaus, kuv yeej paub lawv lub qe zoo kawg nkaus li, kuv thiaj hais. Hnub no tawm los lawm tiag ne, hnub no tawm zuj zus tawm zuj zus, lawv txhua leej txhua tus paub tag, Hmoob yeej paub thoob lub niag ntiaj teb no hais tias cov ntawd cov ntxeev siab. Nim no los ua rau Teeb Txhawj Xeeb los yog cov ntawd tib pab ntawd xwb. Lawv koom tes nrog cov nom tswv nom laus los mus rhuav tshem Teeb Txhawj Xeeb txoj hauj lwm. Kom Hmoob pheej ciaj haiv qhov no mas lawv yeej ua tau khib peb kawg nkaus li. Khib peb cov neeg uas peb xav xav muaj teb muaj chaw, peb xav kom Hmoob mus ciaj haiv. Peb yog ib co pej xeem xwb los peb ntshaw ntshaw lub teb lub chaw, peb tsis xav tuaj mus ua los qhev, tsis xav poob teb poob chaw, peb tsis xav kom peb ua ntsuas nom ntsuas tswv ua ntsuas teb ntsuas chaw. Zaum no peb xav tias peb tus neeg no yog ua los mus tsa Hmoob kom Hmoob ciaj neeg ciaj haiv tiag tiag. Qhov Paj Nkaub lawv ua, Nais Phoo lawv ua mas yog ua rau Nplog. Paj Nkaub ua los ua rau txhua txhua xoom xaj xoom phau, 68 xoom xaj xoom phau nyob teb chaws Los Tsuas. Los lawv tseem muab Paj Nkaub, tseem muab Paj Nkaub tsim tsim tau thaum Paj Nkaub, muab Paj Nkaub tua kiag pov tseg lawm. Zaum no Teeb Txhawj Xeeb los ua, peb yeej pom tias Teeb Txhawj Xeeb ua yog yog lawm. Ua kom tsaa kom Hmoob mus ciaj haiv tiag tiag, kom Hmoob mus ciaj neeg tiag tiag. Hmoob txom nyem tau 18 xyoo lus lawm. Mas peb pum li ntawd, peb txawm tias peb cov laus no peb tsuam tsuam tsis txawj ntawv li Npuas Npis hais los peb xav xav kom Hmoob mus ciaj haiv, tom ntej no kom Hmoob tab tu noob. Peb thiaj los mus pab Teeb Txhawj Xeeb los lawv tseem cem peb cov laus ruam mas tau ruam thiab. Li ntawd los peb yeej tsis tu siab rau lawv, peb xav hais tias peb rau siab ntso peb txoj hauj lwm xwb, muaj hnub twg nyaj yuav muaj tus ntse los coj peb haiv neeg. Ces peb zoo zoo siab, peb lawv txawm cem peb npaum li cas los peb yeej koom tes zoo siab rau siab ntso, peb hnov lawv cem Keeb Txhawj Xeeb npaum li cas los yeej khib peb kawg nkaus. Los vim rau qhov tias Keeb Txhawj Xeeb ua haiv ces Keeb Txhawj Xeeb lub siab loj loj dav ces Keeb Txhawj Xeeb tseem hais zoo zoo rau lawv thiab xwb. Qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus rau ntawm peb tsoom pej xeem sawv daws lub siab ntshaw, tim tsum kom peb haiv neeg Hmoob los phooj siab koom ntsws, los ua kom saib peb puas mus ciaj haiv, tab sis mas tseem muaj cov siab phem lim npaum li no, ces niaj hnub tuaj tawm tsam tuaj rhuav tshem. Qhov no yog ib qho peb pom li ntawd ua ntu zus los mus, peb thiaj tsis muaj tus thawj coj yuav los coj peb tiag tiag. Tab sis txawm li cas los peb zoo siab tias zaum no lawv txawm ua li cas los lawv rhuav tshem tsis tau lawm. Peb tub xeeb dhau tej ntawd tas ces lawv rhuav tshem tsis tau lawm. Txawm li cas los txog caij txog nyoog nyiaj peb yuav pom peb teb chaws yog tias peb tseem muaj txoj sia nyob. Ces kuv zoo siab, hmo no tseem hnov uas lawv tso tau ib co lus, muaj ib tug tseem los hais tias Npis Muas lub qe phem tsw lwj thaum ub ntag. Los mus hais xaus kiag rau Npis Muas lub tswv yim phem kws tam sim no Paj Kaub twb tsis tau log, nyob twg no yog qhov tseem ceeb kawg nkaus li. Zoo siab es kuv los txhawb lub caij lub nyoog li no, txog rau rau nej os. Li os, ua tsaug na. Sab lus tseem ceeb kawg, ua koj tsaug ntau. Tso rau lwm tus. Yog peb yuav tham li cas los lub sij hawm no ces yeej yog peb los anti-communist los tawm tsam tus koom sam na. Tus koom sam tsis txhais tau hais tias yog tus Nplog, tus Nyab Laj, tus Suav thiab xwb. Tus koom sam no mas peb yeej muaj cov Hmoob ua koom sam, lawv yeej nyiam ua koom sam, lawv yeej nyiam koom sam cov nyiaj no na yom. Ces Hmoob no mas tau Hmoob ciaj tsis tau haiv, Hmoob ntshaw qhov uas ua nom ua tswv thiab ntshaw nyiaj dhau lawm. Koj ntshaw nyiaj ces luag yuav koj yooj yim, neeg koj ntshaw nyiaj ces koj swb luag. Mas yog li uas cov tub txawj tub ntse no ces luag tus yeeb ncuab mas luag yuav nkag tuaj mus rhuav yus haiv neeg mas luag nkag rau cov nom cov tswv thiab cov txawj cov ntse nkaus xwb na. Ces cov nom cov tswv los cov no tib co nws qws npuj tawg xwb, nws yeej tsis paub tog twg hais tias laj fais kum xeeb yog dab tsi thiab luag tuaj ntxias yus li cas ces yus yeej tsis paub, yus yeej hais tias yog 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 no xwb ces luag cia nyiaj rau yus ces cia li noj xwb na. Ces thaum koj mus txais luag cov nyiaj lawm ces koj yuav tsum ua luag txoj hauj lwm lawm, luag raws koj nraim na. Koj txoj hauj lwm koj los lees ua rau luag lawm mas koj yuav tsum laij nkas rau luag, koj yuav tsum qhia rau luag xwm meem hais tias koj txoj hauj lwm mas hnub no mas koj ua txog qhov no, hnub no koj ua txog qhov no, koj tua pes tsawg tus neeg, koj rhuav pes tsawg tus neeg no mas koj yuav tsum ua li ntawd rau luag, luag thiaj tso koj tseg na. Ho yog hais tias koj txais luag cov hauj lwm ntawd los ua lawm no, koj noj luag nyiaj lawm no, koj tsis ua hauj lwm ces zoo li pub theej tub yas tim Fab Kis teb xwb. Noj luag nyiaj txaus yus tsis ua luag txoj hauj lwm ces luag tsuas hais tib lo lus hais tias koj tias tuag tau no rau yus xwb na yom. Ces luag xuas tib nkua ces yus da luam xwb. Tus yeeb ncuab nej twb pom hais tias pub theej tub yas los li, nej twb pom hais tias Vwj Mais los li no na yom. Koj mus lees luag cov nyiaj ces tuag xwb las. Ntshaw nyiaj ne. Thiab koj poj niam me nyuam mas yeej coj sawv kub daj pes vog los mas muaj plhus kawg, tab sis txog thaum kawg ces yus mam li, thaum luag twb nkaus phom rau yus taub hau los yog luag cab yus hnub nrheeb na ces thaum ntawd mam paub tias cov niag nyiaj no ua cas kuv yuav ntshaw luaj, tsam no kuv ho yuav tuag rau cov nyiaj no lauj. Twb tsis paub txog qhov no, cov nyiaj tsis dawb tsis huv ces koj noj koj los rhuav koj haiv neeg ces tuag xwb. Nej hais tias yog lam hais xwb no tab sis mas mloog mus na, cov yeeb ncuab no mus txais nyiaj ntawm tus koom sam no los mus rhuav peb Hmoob teb chaws no mas kuv rau nej tias yog nws tus nais loj ntawd na, tus ntiav nws ntawd na, luag tua tsis tau nws ces luag yeej tsis tso nws tseg li na. Yeeb ncuab mas yog li ntawd, tus koom sam txoj cai mas yog li ntawd na. Koj ua hauj lwm tiav rau luag los luag tua koj pov tseg, koj ua hauj lwm tsis tiav los luag tua koj pov tseg rau nws. Es nej thiaj pom hais tias Phub Theej Tub Yias thiab uas Vwj Mais nkawd ces yog kis ntawd na. Txhob xav hais tias yus nyob rau teb chaws Amelikas no lawm ces Amelikas tiv thaiv yus thiab luag txoj cai tiv thaiv yus ces no tus yeeb ncuab ua tsis tau li cas ne, yeeb ncuab luag tsis tseg yus. Es yog yus neeg ntse mas yus txhob mus lees noj luag pob nyiaj loj loj ntawd na. Qhov tseem ceeb yus yuav tsum ntsia pom tias yus haiv neeg no tseem ceeb npaum li cas rau yus, es koj yuav tsum los npo koj haiv neeg ua ntej, ua ntej ntawd koj yuav mus txais luag thooj nyiaj ntawd. Koj txawj koj ntse los mas, koj yog ib tug thawj coj los mas, ntawm yus haiv neeg Hmoob los mas. Tab sis yog hais tias thaum twg koj haiv neeg Hmoob no koj tsis npo lawv na, es koj tsis tau ua lawv tus thawj coj na, los yog tias koj yog ib tug tub txawj, koj Hmoob khiav txog twg koj pheej khiav txog twg, yuav nrog Hmoob thiab xwb no, ua yog thaum Hmoob tuag tag lawm koj noj dab tsi no nws? Thaum Hmoob paub hais tias koj yog ib tug neeg lim hiam li Mus Npis tam sim no no, no Hmoob tsis hwm koj, Hmoob tsis ntsia koj lawm ces thaum ntawd koj tsis tsim txiaj dab tsi nws. Yus txhob xav hais tias pej xeem Hmoob no zoo ntawd xwb, no koj noj luag yawm yawm no tsis yog na. Nyob hauv ntiaj teb no mas yog hais tias muaj nom xwb tsis muaj pej xeem ces ua tsis tau nom na. Koj ua ib tug thawj coj yuav tsum muaj pej xeem na yog. Nyob li ntawd no cov tub ntse Hmoob no ne, zaum pawg pes lug cov dab noj nyuj nyob Minnesota, kawm tiav los ua chiropractic, kawm tiav los ua doctor, kawm tiav los ua dab tsi kho mob tej ntawd, raws Hmoob noj xwb ne. Mus qhib tej nyuag uas no business, tej nyuag law firm, tej nyuag ub nyuag no, nws muaj ib tug tawv dawb los ib tug dub los ib tug neeg Asia qhov twg es yog lwm haiv neeg luag yuav tuaj nkag rau koj lub law firm ntawd na, yuav tuaj nkag rau koj lub chiropractic no na, nws tsis muaj na, Hmoob tuaj txhawb koj xwb na. Mas yog li Hmoob cov radio tej ub tej no mas niaj hnub khauj hais, yog leej twg ua tsheb sib tsoo ces kom mus rau nws lub chiropractic nws zuaj ib ce na, no xwb ne yog. Ces Hmoob nyob txog twg khiav txog twg tab sis mas yus lim hiam rau Hmoob tas tas no. Es peb haiv neeg Hmoob cas peb yuav mus poob qab deb tag npaum li ntawd no ces kwv tij, yog koj kawm txawj los es no tus yeeb ncuab tseem yuav tau koj los mus rhuav koj haiv neeg thiab ces tus yeeb ncuab nws yuav qhuas koj, yeeb ncuab tias koj mas ruam tshaj plaws no. Luag siv koj xwb ne yog. Koj tsuas zoo siab tias koj tau luag cov nyiaj, koj tsis paub tias thaum twg luag muab koj dov thiab na yog. Tsuas yog peb Hmoob peb thiaj li tias zoo phem los yog tus Hmoob nws ua phem npaum cas rau peb los puas chawj nyob muaj ib hnub twg nws yuav mus tsis txog qhov twg no xwb os. Luag tus yeeb ncuab li tus Nplog liab cov no mas lawv tua pes tsawg tus Hmoob na, cov Hmoob thawj coj na. Vim txoj kev yus mus thawj luag qhov qua tsog quav, vim txoj kev yus mus txais luag nyiaj yus ua luag txoj hauj lwm. Pab tej no ua kev kawm rau peb tiag cov kwv tij. Peb haiv neeg Hmoob na peb tseem yuav ua kom txog qhov twg? Es yus mus kawm tau ib qho nyuag degree los mas coj los khav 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 rau Hmoob mas, Hmoob muaj plaub muaj ntug, Hmoob muaj ploj muaj tuag, Hmoob muaj dab tsi twb tsis tshwm lauj. Yog yus tshwm los tsis kav yus twb tsis nco nraug luag ncob ntev thiab, qab qab dub thiab. Yog yus tshwm los ib tug doctor no mus rau luag lub ntees koj pab 20 dollar xwb pom khw mas, kuv pom. Cov doctor ntsia twj ywm tuaj saib nws pab npaum li cas ces 20 dollar los xwb ne. Pom ntawm kuv qhov muag ho. Ua rau yus tus no yus tseem pab ntau tshaj ntawd yus cov pab nws txaj muag thiab lauj. Es peb cov Hmoob es nej yuav tos leej twg no na? Yog nej tsis tos cov Hmoob teb chaws no ces nej yuav tos leej twg? Cov Hmoob teb chaws thiaj ua tau txiv, noj tau hais tau ua tau. Yuav rho nyiaj npaum cas los peb tsis khuv xim, tsuav kom Hmoob muaj haiv, tsuav kom Hmoob muaj teb muaj chaw xwb. Cov no yog cov tsim nyog Hmoob yuav tsum los koom, Hmoob yuav tsum los txhawb los nqa. Es tsis tsim nyog tias Hmoob tseem cem ncauj liab vog li niaj hnub nim no lauj. Yog, mas yog hais tias peb xuas qhov muag dawb los ua haiv zaum no xwb ces kuv hais rau nej tias tsis noj tus yeeb ncuab na, noj tsis tau tus yeeb ncuab. Tab sis yog lub kees sab ntsuj plig ntawd los mus tshoj lawm ces tus yeeb ncuab tseem tawv yeej tawv tsis dhau na. Nej pom tias txiv huab tais ntuj lawv ua tej yam dab tsi tshwm sim puas muaj leej twg stop rau qhov lawv ua no mas? Dej tsaws npoos los mus xwb puas muaj leej twg hais tias yuav tua ib phom los yog ua cas rau dej yuav nres cia li yuav khov rau ntawd mas? Tsis muaj sab yog. Tej phab toj no dej av cia li ntws los mus lawm puas muaj leej twg mus thaiv tau mas? Tej no yog niam txiv huab tais ntuj lawv lub hwj chim lawm. Zaum no lub kees no yog lub kees no yuav los mus txhawb rau kom Hmoob muaj teb chaws rau qhov tias me nyuam Hmoob txom nyem dhau lawm. muaj tus neeg tsim txiaj los mus rhawv tau txoj kev ntseeg, luag thiaj tso lub keeb los mus. Es ua cas peb Hmoob ruam tag npaum peb tsis los mus txhawb los mus nqa mas, tsis tos txog tus twg. Sawv daws pheej khav tej nyuag hais tias sawv daws mas nim mus kawm txawj kawm ntse no, tsis tau noj kwv tij. Pheej khav qhov nyuag hais tias kuv mas nim yog pab tha koom haum xyoo no xyoo no los lawm. Yog luag dhau los deb lawm, yog luag tsis hu yus pab tha koom haum mas yus tseem npau taws thiab tseem chim thiab yom. Peb Hmoob ntshaw nom npaum no na. Yog ntshaw nom npaum no cas Hmoob teb chaws los ua yuav txhawb nej mus ua nom cas nej ho tseem tsis txaus siab no na, es yog ruam los ntse na. Kwv tij, tsim nyog sawv daws yuav tsum ntse thiab as. Luag lwm haiv neeg luag muaj teb muaj chaw luag ua tau txhua tsav txhua yam lawm, luag xav tau dab tsi luag ua tau tag nrho lawm. Rau luag muaj tswv yim thiab luag tshawb fawb txog hais tias kuv yuav ua yam no no, luag tshawb fawb ces luag ua xwb lauj, luag muaj nyiaj lauj. Es peb Hmoob ne tuaj ua qhev xwb nyuam qhuav muaj txog 10,000 thiab 100,000 xwb mas nim khav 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 theej. Koj mus txua tau ib lub nyuag kiab khw li pem Hmoob Village los yog Kaus Moj tej no xwb mas hu, muaj txhum tas tas li thiab lauj na yom. Luag tej ua mom loj li loj, luag tej company ua nyoob hoom ua ub ua no, ua tsheb tej no loj li loj, luag muaj nyiaj ntau li ntau tsheej billion trillion dollar xwb luag twb tsis tau khav na, ces Hmoob no yuav khav tas npaum no yom. Pab txaj muag. Zoo siab kuv los mus ntsib peb sawv daws txhua tus na. Cov no ces yog cov lus kuv hais muaj tseeb no. Es tso nej tso qab tag kis cov nplooj. Li os, ua tsaug na, tau tau ib co lus tseem ceeb kawg. Tias Hmoob Mab Tshos los tua Hmoob. Es hnub no, nej thiaj hnov peb lub caij nyoog hais tias niam txiv Paj Yeeb yuav muab kom rho kiag los rau saum lub qe, tus neeg phem yuav los hais tus neeg phem qhov phem, tab sis tus neeg zoo ho yuav los tham tus neeg zoo qhov zoo. Hnub no nej thiaj pom tawm los, peb yuav peb yam zoo li Lis Muas, zoo li Pov Hwm Yej li cov ntawd, zoo li yawg Yeej Ntaus li Tsav Ywj, zoo li yawg uas no Nyiaj Tub Lauj, yawg Lis Pov Yaj li tias, peb cov niam txiv yog koj yog tus neeg zoo zoo ces koj yeej tsis lim hiam li, koj yeej tsis ntxeev txog Hmoob, koj yeej tsis ua hauj lwm rau Hmoob, koj tsis ua hauj lwm rau tus yeeb ncuab, koj yeej pab Hmoob na. Tab sis koj yog tus neeg lim hiam lawm ces koj zoo ntshaw nyiaj, koj zoo ntshaw tib neeg na. Ces koj mus ua txaus ces thaum koj ua txaus lawm ces koj twb poob rau lub qhov ntuj lawm ces twb koj tawm tsis tau. Ces koj yuav tau los tiv thaiv koj tus kheej los lauj thau rhuav tshem seb tshem puas tau Hmoob. Koj lauj tsis tau lawm. Lo lus pas tas kuv twb tias koj lauj tsis tau lawm, yog koj yuav lauj ces mus lauj pem tsev dawb, mus lauj teb chaws Russia, teb chaws Suav na. Kuv xyoo yuav los ntes Hmoob na. Peb muaj tsib tug ceg rooj yuav los ntes Hmoob lub rooj mov tsis kub nchuav lawm. Peb tsoom caij neeg nyiam tham ua ntu zus. Tsis zoo ib yam li Npis Muas tham hais tias peb cov Hmoob teb chaws no ces yog cov neeg. Koj puas paub tias peb muaj tej me tub me nyuam, tej tub tej ntxhais, peb muaj txog 203 800 no, peb cov tub cov ntxhais no ib tug no yog tsib rau leej, peb plaub leeg. Yeej muaj cov tas doctor, muaj cov tas bachelor, tas master. Peb cov poj yag, es koj yuav los muab piv hais tias peb cov neeg laus, peb cov no peb tsuas mus ua lub npe nyob, mus teem lub npe tseg rau ntawm daim tiag pob zeb rau sawv daws pom. Cov yuav mus tswj teb kav chaw yog peb tej xeeb leej xeeb ntxwv na, peb tej tub tej ntxhais, es tsis zoo li koj tus Npis Muas tham dag. Tsuas yog koj ces ua li tus kwv tij tham ntawd, koj poj niam thiaj muab nyiaj nqa tag ces koj thiaj ua yawg nrauj, koj thiaj nyob chav txhoj khawv tham xov xwm, tham laj fais, koj nyob rau chav uas nyob rau hauv tsheb tham laj fais xwb. Ces qhov no yog qhov peb yuav tau tawm tsam koj, koj yog ib tug neeg lauj thau Hmoob los lawm ntev. Hnub no niam txiv Paj Yeeb lawv thiaj rau txim rau koj, ces koj thiaj rau lub txim Poj niam khiav tag ces koj thiaj nyob tib tug ces tawm lug rug. Peb cov niam txiv txhua tus, tus neeg muaj lub siab phem lim hiam ces koj yuav tawm saum lub qe na, koj yuav es tso tseg koj kev lim hiam, koj kev siab phem. Ntxeev ntxo, lauj thaum, iab hiam peb tus kab neeg. Niam txiv Paj Yeeb lawv nyob sab nruab yeeb yuav muab koj thau tawm rau saum lub qe, los yog muab koj thau tawm plaws rau saum qaum rooj no rau peb sawv daws pom. Es peb Hmoob ua zaum no peb tsis tau mus txeeb neeg txawv teb chaws, ho tus quas kog thiab peb yuav mas yog, peb ua zaum no peb ua raws tus international law xwb, peb mus kheej peb daim av, peb pog peb yawg peb niam peb txiv, peb pog koob yawg koob, pog suab yawg suab, pog ntim yawg ntim lawv tsis tseg. Hnub no peb ev tsis tau lawv txoj kev quab yuam caij tsuj lawm ces peb muaj cai mus muaj teb chaws, peb ua li ntawd xwb ho tuaj quas kog thiab. Nyob rau ntiaj teb no tsis muaj ib tug neeg, tsis muaj ib lub teb chaws twg sau ib tsab cai hais tias tsis pub Hmoob muaj teb chaws. Peb yuav mas yog koj muaj cai, peb Hmoob muaj cai. Luag txhua txhua haiv neeg luag twb muaj cai ne, cas peb Hmoob tsis muaj? Peb Hmoob yuav tsum muaj cai, tsis zoo li koj tus neeg dag, koj tus neeg khib xeeb xam xeem ntshaw leej ntshaw haus, ntshaw nyiaj ntshaw txiaj ko na. Dhau li ntawd peb cov niam txiv txhua tus, nej tsis tau kawm phaj hauj rau rau siab kawm phaj hauj. Peb tus tib neeg twb hais kom koj tuaj nyeem txoj saum, kuv tib yam, peb sawv daws na, rau txoj kev mus ciaj teb ciaj chaw lawm lub neej yuav los, koj thiaj tsis tau txoj kev ntxhov siab, koj thiaj tsis tau txoj kev nyuaj siab, yeej vim koj txawj koj pab tau koj thiab na. Yog no kuv Xyooj Kuam los tham li ntawd zoo siab rau peb cov npoj yag txhua tus, ho los tham mus ntxiv. Ua li, tab tso Kim Xyooj Kuam, ho tau ib sab lus zoo kawg na, ua koj tsaug ntau. Tau mus dab tsi cov tsis meej tham no los tham tsis ntawd. Es tso rau lwm tus. Ua tawm los tham xwb los. Ua li, tso rau koj. Tab sis kuv tau tau kev tsis muaj signal ces tham tau li cas los tsis mloog. Zoo siab na, zoo siab ho tau ntsib peb txhua leej txhua tus txhua hmo. Txog lub caij nyoog no ces peb yuav tawm los mus tawm tsam tus yeeb ncuab uas tus tej niam tej txiv yeej hais tsis tau ib los li na. Yeej paub tias yog lawv yeej tsa tsis tau qhov ncauj los hais ces hnub no peb muaj tsab peev xwm yuav los mus muab nej cov qhov ncauj coj los mus tawm tsam cov yeeb ncuab no na tej niam tej txiv na. Nej sawv daws cov uas muaj muaj hnub nyoog yav tas los lawm mob mob siab ces yuav kom muaj teb muaj chaw na, ces cov no muab nej kaus ua ntu zus los muab nej ua liaj rau saum nej nraub qaum no los txog hnub no ces peb muab nws txhuav kom tawm tag nrho es kom nws txoj hau kab hau kev tws cia seb nws yuav mus sib teeb peb caug ua tsiab peb caug voj los seb nws yuav mus ua dab tsi no na. Ces peb yam no peb muab coj los tham kom tag kom txhij kom txhua es kom sawv daws paub tau tias Hmoob cov yeeb ncuab no ib tug ua tsis tau lawm ib tug yeej txhuav tau tawm na, kom peb muab nws txhuav rau nej sawv daws mloog. Ces nyob li kuv yuav tham rau sab lus nim no ntawm no mas yog sab lus ntawm Npis thiab Xij Vaj Muas nkawd lub hom phiaj los yog tias ntawm nkawd lub zeem muag es nkawd yeej tsis xav pub kom Keeb Thawj Xeeb nti tau los yog tsa tau taub hau na. Qhov no na, nkawd lub zeem muag mas nkawd yeej xav tau tias Keeb Thawj Xeeb yog tias los tom qhov chaw ti los rau tom immigration lawm no ces yeej kawg rau xav tim ub na. Xij Vaj Muas lub siab los yeej coj tib yam ntawd yeej xav li ntawd lawm. Ho Npis Muas los Npis Muas yeej hais tias kawg li ntawd lawm. Ua tam sim no neb ntse rau Keeb Thawj Xeeb thiab neb ntse rau niam dab teb chaws no pom los neb ntse tshaj Amelikas thiab ntse tshaj Keeb Thawj Xeeb pom los yog tias neb ho txuam tshaj lawm na tam sim no na. Yav tag los mas kuv tau tham me ntsis me ntsis mas kuv hais tias kev phawb tshem no mas kuv tau kheev pom tias muaj ib tug niam no dab tsi neeg lawv yuav muab xa rov qab sim neej. Xij Vaj Muas teb kuv tias kom nco ntsoov rau saum kuv lub hlwb no na. Ua hnub no ne Xij, koj yog koj hnov no koj xav li cas lawm xwb? Koj mas koj tias xa txog tod xwb ces luag yeej taub ntawv tos tib si tod lawm ces mus ces los txog ces luag xa xwb. Niaj hnub no ne, puas yog raws li koj hais? Ho Npis Muas los tib yam, Npis Muas hais tias yeej kawg txog tod xwb ces yeej kawg xa lawm xwb. Hnub no Npis Muas koj xav li cas xwb? Yog yus ruam tshaj luag lawm no mas kuv xav tias raws qhov ncauj, nploos tseem nyob tim qhov tsua thiab txawm tsis muab nploos coj mus pauv yeeb haus tag li ne, ua cas thaum lawm ces haus li yeeb tag lawm no ces mus txog tim qhov tsua na kab nploos phob tas ne, thaum no neb xav li cas? Tej yam zoo li no na, mas yog li ntawd no mas peb ua neeg nyob siab phem los txhob siab phem, nim no ti ti tha thiab, tho ntuj los txhob tho tob tob thiab. Ua cas muaj ib hnub twg tsis raws li yus hais li tam sim ob khej yog kuv hais tas rau nej ob tug ntawm ko ne, nej yuav xav li cas xwb? Neeg tseem qhuas rau nej lawm, yog yus tsis paub tsis pom, yog yus tsis ceeb txaus ces txhob los tov los mus twv na. Twv tsam no ne, neb puas yuam kev mas neb yuam kev tas. Npis Muas mas Npis Muas tias yeej paub tias yog txog xwb ua Keeb Thawj Xeeb puas txim tsum, Npis Muas muab ib qhab nab yuav pab tau Keeb Thawj Xeeb no lawm. Keeb Thawj Xeeb teb li cas rau Npis Muas? Keeb Thawj Xeeb tias kuv tsis tau tau nij koj tej kev pab ntawm koj na. Tej yam li no na, es yog li ntawd, peb ples laj fais no ua neb puas ntse tshaj Keeb Thawj Xeeb pom, los yog ua neb no puas ntse tshaj niam dab teb chaws no lawm? Peb tsis paub tias cov ples dab tsi los tab sis mas raws li peb mus pem xam no pem kuaj ces txij Vaj Muas kuj nyob na, tab sis mas thaum yuav tham tas ces lawv kuj yuav cab tawm plaws los lawm xwb ne. Tab sis ua peb mus txog pem cov tsoom fwv los tuaj yuav tuaj lauj, tuaj qhov txhia qhov chaw, tuaj tshab txhais puas tsav puas yam, ua sawv daws cov pob ntseg, sawv daws cov tuaj rau lub khuaj rau ne, sawv daws to taub li cas xwb. Mas kom nco ntsoov hais tias ib tsoom plaub ntug no nws tsis tau yog cov plaub ntug raws li nej xav koj tias niam ua li no, luag plaub ntug hais nws txawv os cov poj yawg. Mas kom sawv daws, niam no dab tsi koj txawm yuav xav tias ntub tus neeg npaum li cas, tab sis nws muaj nws cav caws na, luag hais na, luag muaj nws niam txiv huab tais ntuj ntsia ntsoov tus neeg uas luag tso hwj chim rau na. Es yus no nyob nyob tom tsev xwb yus tsis xav tias yog yuav zoo li no no neb mas poob tib kom Keeb Thawj Xeeb raug qhov teeb meem ntawd cas neb dim tab sis qhuas rau neb. Yog Keeb Thawj Xeeb niam no zoo li no ces neb ces yeej meem npaj tos tias ua hnub twg muaj teb chaws ces seb neb los ceb neb tus teeb meem zoo li cas xwb tej yam no na. Mas yog li ntawd mas peb thiaj li los muab tham txog txhua tsav txhua yam hais tias peb ua neej nyob tsis hais kuv tsis hais koj tsis hais peb na, peb cov xav muaj teb chaws no mas peb tus dag loj tshaj plaws los lawm na. Dag puag thaum ua caub fab los ti nkaus tam sim no, yog tib pab dag no nkaus xwb ne. Tab sis no peb muab rhuav tawm tag, kuv xav tias ntshe nws kev twm tas, hnub no rau tod ces yog nej ua luam rau saum nej tsoom pej xeem los tsoom peb tsoom Hmoob zoo nraub qaum no ces ntshe nws noj tsis tau ces seb nws puas mus sib txeeb peb caug sib foob nce toj nqis tau ua dev mus sib txeeb pob tha lawm xwb mas nws thiaj tau noj, ho yog noj caj yog tias tus ruam dhau lawm mas nws thiaj tau noj xwb. Dua li peb tsoom Hmoob cov neeg uas peb tham cov lus tas no lawm ces kuv xav tias nws yeej khwv tsis tau noj na. Ua neej nyob yog tias peb yog ib haiv Hmoob yuav luag hlub peb, peb ua tsov ua rog no sim neej no peb noj no tsuas ua tsov ua rog xwb, ib qho nqaij peb yeej tsis tau noj. Peb los tiv thaiv lub teb lub chaw peb raug dag puag thaum ntawd los laus li no lawm. Mas yog li ntawd thaum ho pib los mus ua kiag tom ua caub fab lawm ne zoo cas thiab, los dag kiag ib pab mas ua kom ua pes kas lawm, ib pab mas ua niam hum lawm, los ib pab pem thaiv los yog pem os nim no zoo dua lawm mas kom yeej meem nyob na, nyob peb tseem peb yeej rov qab los na. Dag npaum li no ua neeg tuag tag, los npaj kawg pab fab tias yeej tsis muaj cai ua teb chaws. Cov dag peb fab los cov no dag na, cov dag nej ua tej niam tej txiv tuag tas los ua nej nyob tej me tub me nyuam twb tsis paub tias noj mov yog zoo li cas lawm. Yog pab no na, mas hnub no peb tuaj tau lub teb chaws no lawm, ua rau nej tias nej txhob ntshai cov niam cov txiv. Lub teb chaws no nws zaum ntawd koj zaum ntawd ntag, yuav sib cav sib ceg li cas no ces no tsis dag na. Es kom nws peb tsoom Hmoob thiaj paub tias luag lub tswv yim dag no luag tsis paub hlub yus na, luag dag kom tau noj tau haus xwb, tsuav luag rog xwb yus yuag xij peem luag tsis paub hlub yus. Hom neeg no peb tsis nij los ib co thawj coj rau peb tsoom Hmoob hais tias yuav ua thawj coj rau peb, txhob mus qw luj luav rau ub rau no hais tias nim no dab tsi, peb yog cov coj, peb yog niam yog txiv, peb yog cov thawj coj no. Niam txiv hlub me tub me nyuam hlub npaum li cas? Me tub me nyuam hlub niam txiv hlub npaum li cas? Peb hlub no sis peb yog me tub me nyuam peb hlub npaum li peb niam peb txiv lawm, tab sis nws noj peb mas noj npaum nkaus li uas dav noj nyuj na. Tej yam zoo no na, mas yog li ntawd hnub no peb thiaj li pom tau tias yog peb tsis tawm los hais, neeg ntiaj teb ne tsis muaj tus twg yuav quav ntsej los hais. Txawm yog twb nws tav twb ntxuag tag ib sab lawm nkaus lub kab, lub kiav tshab ntawd na, yeej tsis mob nws li. Tab sis mas mob peb siab lawm, hnub no peb tuaj tawm los hais lawm mas peb yuav tawm los tham kom txhij kom txhua txoj kev dag. Tib yam li Npis ntawd lauj, Niaj hnub mas nqus ces dev los mas niam nqa daim nyiaj tuaj yoj mas, leej twg peb yuav rau tus twg lub npe dhau no. Vim muaj pes tsawg pab na, vim muaj tsawg leej na. Vim tib leeg zaum tom tshav da dej xwb ne. Vim lub xiam xiam nyob hauv lub fais thiab xwb ne. Ua tam sim npis daim nyiaj no ua cas lawm, rau tus twg npe lawm? Mas tej yam no peb pom tau cov neeg txoj kev dag uas los thau hais lauj thau hais los ua lawm no ces nws tsis txaus siab sib nws ces nws los mus lauj thau muab tej nyuag ntawd coj los ua dog ua dig rau me nyuam yaus maj npib na. Tej yam zoo li no peb tsis cuam na npis na, ua rau koj na. Koj cov uas hlob Xyooj Fab ne, koj rub tau pes tsawg tus tuaj ntawd koj tham. Ua cov neeg tias yog nrog koj los txij daim ntawv na ne, yog daim nyiaj ntawd ne, yog pes tsawg tus? Ua cas nyob hnub no koj tuag ntsiag to thiab na? Kuv yog koj mas npis, twb tsis hais tas noj kuab tag hnub na, noj tshuaj ntxuav nyiaj xwb na. Ua neeg nyob yog yus ib tug txiv neej yawg, yus tsis tseem ceeb ces tsis muaj txiaj ntsig dab tsi, yus tsis tseem ceeb ces tus dev tseem tsis tiaj tshaj yus na. Ua poj niam khwv tas no ne, yus ntse qhov twg na? Yog yus ntse mas poj niam tsis siav los cov niam cov txiv los. Yus ruam tshaj plaws. Ua poj niam xav tias yus no ruam dhau los ces ntshe tsis kub ncauj los ces muab yus laub xwb ne. Tej yam li no na, es yus ntse qhov twg? Zoo tsis txawv tus dev txhawj thiab xwb na. Es kuv yog Theeb kuv los tham li no ua tsaug ntau na, tsav siab thiab ces tsis zoo tham thiab ces zoo siab ntau tau ntsib sawv daws tso rau koj tsis tau muaj. Ua li os, rau no Kim Xeeb tham tau zoo kawg, koj tsaug ntau.